Hai tini kedugma salneulo ang saisung khare sapnani bage ang khatsabui tini phaikya puilan ang kathang kaitora hambai ti narok joto ani naitongnai ani Kristoni takokri bukuk song narok joto ani khakoplung hambai aphoro tei tini ang resapnai ang sakbai tei kaitor tidurani bisingti resapung snamjak 2012 Kesam bersapmu ani self compose kaitor tiduli subama bayang snamjak or sapung ang resapten nang biskango norok khanai tongnai di bahayung jak tei norok sajaki like comment share khane tapokti tamni hingke noni like kaisa noni share kaisa baino kobangma borok inspire ngai kaitor lobby mano kaitor suri mano abon bagai nok jotorno ang koizo tei haino hai hambai rui ang resapung resapsinai hambai Twimuk Kwthang Nwng si Bugra Atui no nungnai tui kan flaigla Twimuk Kwthang Nwng si Bugra Atui no nungnai tui kan flaigla Kande atui no Sengmo Kande atui no Sengmo atui no Twimuk Kwthang Sini susu song tri kri nang lang mani Atui leran plai thana Atui le mothangi mangla Sini susu song tri kri nang lang mani Atui leran plai thana Atui le mothangi mangla Twimuk Kwthang Nwng si Bugra Atui no nungnai tui kan flaigla Twimuk Kwthang Nwng si Bugra Atui no nungnai tui kan flaigla Kande atui no Sengmo atui no Twimuk Kwthang Ang rumani tui no nungnai brole Bini bisingni tui muk song fainai Atui le bono mothangnai Ang rumani tui no nungnai brole Bini bisingni tui muk song fainai Atui le bono mothangnai Twimuk Kwthang Nwng si Bugra Atui no nungnai tui kan flaigla Twimuk Kwthang
Ang plaigla Khangde Atino Sino Atino Khangde Atino Sino Atino Twimuk Kwthang Hamba jotono khalogi naitong mani bagi